Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men Lenuza Börseitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleri Kiyev tecavuzını aks ettirmege yardım sorap rica etken soñ, Rusiye Ukrainada arbiy operatsiya başladı. Bu aqta Vladimir Putin rusiyelilerge acele sürette muracaat etken zaman bildirdi. Ameliyatnıñ maqsadı, Ukrainanıñ demilitarizatsiyası ve denatsifikatsiyasıdır. Rusiye prezidenti Ukraina arbiycilerine silâlarını teslim etmege çağırdı. Bugünki vaqialar Ukrainağa ve ukrain halqına zarar ketirmek isteginen bağlı degil. Olar Rusiyeniñ özüni qorçalavnen bağlı. Ukrainanı reine etip alıp, onı bizim memleketimizge qarşı qullanmağa istegenlerden qorçalanmaq içün. Bizim areketlerimiz, bu bizni qorquzğanlardan ve bugünki künde olğanından daa ziyade belâlardan özümizni qorçalamaqtır. Ne qadar ağır olsa bile, bunı añlamağa rica etem ve qarşılıqlı areket etmege teklif etem, bu facialı saifeni tezce keçmek ve beraberlikte ögge adımlamaq içün. Bizim işimizge, bizim munasebetlerimizge kirişmege bermemiz, olarnı özümiz tizecemiz. Qırımlılarğa cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov muracaat etti. Onıñ sözlerine köre, yarımada sakinleri içün telüke yoq, vaziyetni akimiyet kontrol ete. 112 nomeralı acele bağ çalışa. Epsi hızmetler ve akimiyet organları iş yerlerinde buluna. Bugünki künde Qırım ve qırımlılar içün telüke yoq. Bütün territoriyada vaziyet uquq qorçalayıcılar ve Mudafaa nazirliginiñ bölüklerinen tolu şekilde kontrol etile. Bunen birge, qırımlılarnı işandırmağa isteyim. Sıñırğa yaqın yerlerde ne olğanı, andaki vaziyet aqta tolu şekilde haberdarım. Atuvlar eşitile, patlavlar davuşları kele, nasıl qararlar alınğanı aqta aytmağa isteyim. Demek, birinciden, men Aqmeçit, Krasnoperekopsk, Canköy, Yedi Quyu ve Aqşeyh rayonlarında mektep ve bala bağçalarınıñ işini sıñırlamaq aqta qarar aldım. Fevqulâde vaziyetler nazirligine avaleler berildi. Eger qaçaqlarnı qabul etmek kerek olsa, eki noqta açmağa avaleler berildi. Böyle adamlar epsi bir olur dep tüşünemiz. Olarnı sıcaq aş, suvnen ve kerek olğan şeylernen temin etmek kerekmiz. Qırım Cumhuriyetinde yüksek azırlıq rejimini kirsetmek aqqında qarar alındı. Bu peyda ola bilgen vazifelerni yengilce çezmek içün yapıldı. Bundan soñ Sergey Aksönov Qırımda bir qaç patlağan snarâd qayd etilgeni aqta haber etti ki, zarar körgenler yoq. Biz qarar aldıq ve şimdi men yüksek azırlıq rejim kirsetilüvi aqta emirni imzalaycam. Sergey Nikolayeviç, siziñ tevsiyeñiznen razım. Biz añlaştıq ki, siz qaçaqlar içün eki qabul noqtasını donatacasız. Eger böyle adamlar olsa. Qomşu devletten olğanı añlaşıla. Kene de böyle acet olsa. Bugün Silâlı quvetler sıñırnı tolusınen kontrol eteler, şunıñ içün şimdilik bizim territoriyamızğa bir kimseni qoymaymız. Saba Ermeni Bazarnıñ sakinlerini qısmen tahliye ettiler. Adamlarnı qomşu Krasnoperekopsk şeerine alıp kettiler. Anda olar tek künniñ bir qısmını keçirdiler. Mekteplerde dersler toqtatıldı. Olar kelecek afta devam ettirilmek kerek. Umumen şeerde yaşayış alışıqlı şekilde devam ete. Soqaqlarda olğan vaziyetke mühbirlerimiz qıymet kesti. Bu aqta levhamızda. Ermeni Bazar şeer musafirlerini soqaq anşlaglarınen qarşılay. Kak ya ostavlю? U menya zdes doç. Men nasıl etip qaldırayım? Menim qızım, torunım, er şeyim mında. Ketmege yerim bar, amma ümüt etemiz ki, er şey yahşı olur. Bu, evde qalmağa qarar alğan ealiniñ qısmıdır. Mektep ve bala bağçalarından ğayrı şeerde er şey çalışa. Saba Ermeni Bazarda Titan zavodınıñ işi toqtadı, kranlarda suv qurudı, şeerliler içün yömkostler yerleştirildi. Skvajinı nahodyatsya u nas. Skvajinalarımız bizde sıñırda yerleşe ve şimdilik biz olarğa barıp yetamaymız. Aqşam nasoslarnı qoşacamız ve suvumız aqıp başlar. Bu yerde ise Ermeni Bazardan köçürilgen adamlar içün vaqtınca meskenge çevirildi. Bu Krasnoperekopsk medeniyet evi. Şeerniñ memuriyeti qomşularnı sıcaq aş-suvnen temin etti, tıbbiy kabinet, ana-bala odasını donattı. Haberlerni adamlar kinozal içinden közettiler. Vse produktı pitaniya neposredstvenno postavlâlis. Sertifikatlarnı olğan aşayt malları ketirildi, olarnı sanitar vesiqaları olğan adamlar ketirdiler. Er kesge er şey yetti, qomşularımız hoşnut qaldılar. Aqşamğa yaqın beş avtobus şeerlilerni toplap öz yerine qayttı. Adamlarğa bu havfsız, dep kefalet berildi. Er kes evge qaytmağa qarar aldı. K nam priyehala naşa meriya. Bizge bizim şeer başqanları keldi. Şeerde er şey tınç, dediler. Evge qaytmağa istegenler qayta bileler, dep ilân etildi. Bütün kün devamında Ermeni Bazarda tınç. Tek Ermeni Bazar sakinleri degil de, bütün Qırım ealisi havfsızlıqta. Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca regionnı Ukraina qaçaqlarını qabul etmege azırlaylar. Taras Brezitskiy, Leniye Beşevli, Artur Çalıy, Millet içün, Ermeni Bazar. Qırım ve Aqyar musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev qomşu devlette olğan vaziyet sebebinden qırımlılarnı tınçlandırdı. Ürmetli dindaşlar, sayğılı vatandaşlar, bugünki vaziyette epsi qırımlılarğa muracaat eter ekenim, tınç oluñız, telâş duyğularına berilmeñiz, deyim. İçtimaiy ağlarda darqatılğan feyk haberlerine işanmañız. Biz Allah Taalâdan tınçlıq ve aman-esenlik istep, dualar oquymız. Rosaviatsiya martnıñ ekisine qadar Ukraina ile sıñırğa yaqın ve Rusiyeniñ cenübinde yerleşken ava limanlarınıñ işini toqtattı. Aqmescit ava limanında bu cedvelde. Aviaşirketler fevralniñ 20 künü Aqmescit ava limanında episi reyslerni lâğu ettiler. Rosaviatsiya bergen malümatqa köre, Qırımğa ve da Rusiyeniñ 11 ava limanına reysler martnıñ ekisine qadar toqtatıldı. Reyslerniñ statusı, biletler almaştırıluvı ya da qaytarıluvı aqta malümatnı aviaşirketlerden almaq mümkün. Rusiye cenübinde avia bağ işi toqtatılğanı sebebinden yarımadağa kelgen musafirler acet olğan zaman Qırımdan trenler ya da avtobuslar ile kete bileler. Studiyanen canlı bağda Daud Çahalov, o Aqmescitte çalışa. Daud, biz tafsilâtlar bekleymiz. Lenuza, hayırlı aqşamlar. Biz şimdi Aqmescitniñ demiryol vokzalında bulunamız. Adamlar arasında telâş ve şaşmalav yoq. Yarımadadan acele sürette çıqmaq kerek olğanlar episi mesaclarnı Cumhuriyetniñ kurort ve turizm nazirliginiñ acele bağına yollay bileler. Tam anda soñki aktual malümatnı, em de mütehassıslarnıñ mesleatını ala bileler. Yerleşüv vastaları episi ştat rejiminde çalışa. Men hatırlatam, aviaşirketler ava limandan episi reyslerni martnıñ ekisine qadar lâğu ettiler. Cumhuriyetniñ Naqliyat nazirliginiñ bergen malümatqa köre, Aqmescit, Moskva, Aqmescit, Sankt-Peterburg tren reyslerini terkiplerniñ sayısı üç künge arttırıldı. Şimdiki daqqağa bu mende olğan malümat, Lenuza, söz saña. Sağ ol, Daud, biz devam etemiz. Aqmescitte Qırım balalarından Donbass balalarına gumanitar yardım ve tilekler yollanıldı. Tedbirniñ teşkilâtçısı Bütünrusiye halq frontu oldı. Olarğa Mı vmeste adlı göñülliler ştabı qol tuttı. İş ceryanını Leniye Beşevli közetti. Aziz dostum, sen şimdi ağır alda olğanını bilem, amma men saña özüñi coymamaqnı ve yaşamağa devam etmekni tileyim. Men saña söz berem, tezden er şey yahşı olur. Sayğılı balalar, sizge tınçlıq, eyilik ve baht tileyim. Episi istekleriñiz kerçekleşsin. İç bir vaqıt elleriñizni tüşürmeñiz ve maqsadıñızğa adımlañız. Mektüpler çeşit, amma episiniñ manası bir. Bu satırlarnı Aqmescit talebeleri atuvlardan qorçalanmaq içün tuvğan yerlerinden uzaqqa ketken yaşdaşlarına bağışladılar. Er bir söz yürekke kelip ura. Küçük qırımlılar qasevetleneler ve Donbass balalarına qol tutalar. Derjiş kulaçki. Olarnı tüşünesiñ, olarğa yahşılıq tileysiñ. Olarnıñ közlerine baqıp, ruhtan tüşmeñiz, er şey yahşı olur demege isteysiñ. Tuvğan yerlerini terk etken balalarğa öz boş vaqıtlarını alışıqlı şeylernen toldurmaq müimdir. Qırımda ONF teşkilâtınıñ vekilleri mahsus olar içün 100 toplam satın aldılar. Tamam şu maqsat ile biz bugün balalar içün bu şeylerni azırladıq, bu em kitaplar, em toplar, bundan da ğayrı, biz anda şahsiy qorçalanuv vastalarını qoyacamız, çünki bu kerek. DNR ve LNR cumhuriyetlerinden tahliye etilgen qorantalarğa Mı vmeste ştabı, Yaşlar siyaseti boyunca Cumhuriy komitetniñ ve Yedinaya Rossiya firqasınıñ vekilleri qol tuttılar. Ya hoçu prizvat vseh grajdan. Men bizim Qırımımıznıñ episi sakinlerini slavân ağa-qarşılarımızğa, Donbass rusiyelilerine qol tutmağa çağıram. Gumanitar yardım ketiriñiz, biz onı Donbass sakinlerine yollarmız. Endi yarın gumanitar yardım balalarnıñ tileklerinen beraber Aqmescitnen Rostov şeerine yol alacaq. Qırımda Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleriniñ qaçaqları içün gumanitar böyle yardım toplağan onlarca noqta açıla. İstegenler mahsulat, urba ve diger kerekli şeylerni ketire bileler. Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Suv ve gaz yoq, ışıq sönip qala ve yollar bir şeyge yaramay. Bu meselelerni endi bir qaç yıllardan berli Kezlevde İzvestkovıy zavod adlı soqaqnıñ sakinleri çezmege tırışalar. Bu sualler ile bağlı mevzunı Susana Sadıkova ögrendi. Vot süda beröş, savoknen atama mınanday etip, nedavno taşladım da içine. Vot tak potom voняет vsё, koptitsa. Gülnara Reşitova sobanı kömürnen yaqa. Bu işke künde bir qaç kere qaytmaq kerek. İzvestkovıy zavod adlı soqaqta yerleşken 38 evde gaz yoq. Balaları ve üç torunı sıcaq evde yaşamaları içün er eki ay tonnalarnen kömür satın almağa mecbur. Biz noyabr aylarında eki yarım tonna kömür satın aldıq. Bu bizge azlıq ete, bir tonnanıñ fiyatı 50 biñ. Bu biz içün pek paalı. Kelirimiz çoq degil, menim nefaqam on biñ. Elektrikanıñ kerginligi gece-kündüz de arta, de eksile. Neticede turmuş tehnikası işten çıqa. Каждый день у меня вот этот Er kün menim voltmetrim qurulğan tura. O, 150, 160 köstere, daima sekire. Körüne, de qoşula, de söndürile. Kerginligimiz ana öyle. Buzdolaplar da yanmay, umumen alğanda oñaytsızlar. Mavı yaqarlıq olmağanı ve elektrik toqtavlar, bu episi işniñ yarısı. İzvestkovıy zavod soqağında merkeziy suvnen teminlenüv yoq. Azbarda kolonkalar qurıp qaldı. Aş pişirmek ya da yuvunmaq içün sakinler suv taşımağa mecburlar. Bunıñ içün soqaqnıñ soñunda tuzlu suv ile quyuğa qatnaylar. Вот этот вот колодец, который... Mına bu quyunıñ suvını bütün soqaq qullana. Adamlar onı mından alalar. Qopqalarnen çekip çıqaralar ve taşıylar. Quyu mında olsa, menim evim tap soqaqnıñ başqa ucunda yerleşe. Bu tehnik ihtiyaclar içün. Aş-suvğa ise suvnı tükânlardan satın alamız. İzvestkovıy zavod soqağında yaşağan sakinlernen endi şeer memuriyetiniñ vekilleri subetleştiler. Vaziyetni yaqın vaqıtta tüzetmege söz bereler. Bu filiallarnıñ reberlerinen bu meseleni ögrenermiz. Bu soqaqnıñ meselelerini çezmek içün kerek olğan çareler baqılacaq. Birinci muşavereni endi kelecek afta keçirecemiz. Çoq yıl devamında çezilmey qalğan suallerge cevaplar kelecek aftadan başlap berilecek. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñ ve telefon açıñ. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Susana Sadıkova, Akim Bekirov ve Arsen Fuqala. Millet içün Kezlev. Primorskiy qasabasında sportiv mektepniñ kapital tamiratı keçe. Rekonstruktsiya beş basamaqtan ibaret. İçerideki odalarnıñ kapital tamiratı, ısıtuv sistemalarınıñ tamiratı, elektrik teminlenüv, bet körünişler, suv aqızıluv, dam ve pencereler tamirlenilüvi. İşlerniñ fiyatı 40 million rubleden ziyade. Tamirat nasıl basamaqta olğanı aqta mühbirlerimiz tarif ete. Bu divarlar ve temel 40 yıldan ziyade turalar, alâ da pek qaviy, ağaçlar ve kommunikatsiyalar ise eskirgen. Primorskiy qasabasında Krivtsov adına ekinci sanlı sportiv mektepniñ sport kompleksi kapital derecede tamir etile. Sportiv mektepte bugünki künde 280 sportçı idman eteler. Sportnıñ sekiz çeşiti inkişaf ettirile. Konkret aytsaq, bu binada bediy gimnastika boyunca dersler keçe ve ileride keçecek. Bundan da ğayrı, bu bina dzüdo, boks, ağır atletika ve pauerlifting boyunca yarışlar keçirilüvi içün qullanıla. Şimdi demontaj işleri soñuna keleyata, mütehassıslar içki bezetüv işlerge keçmege azırlar. Bina em tıştan, em içten tolusınen yañartılacaq, müendislik ağları da tamir etilecek. İşçiler divarlarnı pekitecekler, dam ve pollarnı deñiştirecekler, yañı pencerelerni yerleştirecekler. Er şey yañı ve zemaneviy olacaq. Turmuş odalardan tehnik donatmalarğace. Bu yerde ayrı isituv sistemi yerleştirilecek. Mektepniñ umumiy meydanlığı 1100 kvadrat metrdir. Demontaj etilgen vaqıt obyekt er vaqıt qıyınca yapıla. Tegiz yerde qurmaq yengilce. Bundan da ağır obyektlerimiz oldı. İşimizni yahşı yapamız, er şey kerekli kibi. Episi mütehassıslarımız pek bilgili. Odalarnıñ bir qısmı ğayrıdan planirovka etilecek. Sport kompleksini mobil olmağan adamlar gruppaları içün keliştirecekler. Bu mektepte sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan ve közleri zayıf körgen adamlar pauerlifting ile oğraşalar. Bu al sportiv obyektniñ müimligi arttıra. Malzemeler episi Rusiyede yasalğan. Bugünki künde obyektte 20 adam çalışa, dört nusha tehnika. Müddetke yetiştiremiz. Atta biraz ertece yekünlemege niyetlenemiz. Şimdilik işler müddetten evel yapıla. Primorskiy Kefe bölgesiniñ eñ büyük qasabalarından biridir. Mında 12 biñge yaqın sakin yaşay, şunıñ içün sportiv mektep pek kerek. Dam, divarlar, suvnen teminlengen ve suv aqızğan sistemler tamir etilüvi ile bağlı işlerge 40 milliondan ziyade para ayırıldı. Mektep binası etrafındaki territoriya abadanlaştırıluvı da nazarda tutula. Bu bizim Kefe bölgemizde sport saası yönelişinde nümüneviy müessise olacaq. Episi işler bu seneniñ sentâbr ayında yekünlenecek ve endi küzde sportçılar yañartılğan binada idman ete bilecekler. Lenuza Börseitova, Sabina Diniyeva, Ali Samedinov, Millet içün, Kefe. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.